Nyob zoo ib tsoom kwv tij nkauj muam Hmoob txhua leej txhua tus. Qhov video no mas kuv yuav qhia ib qho me me rau nej hais tias nej yuav muab nej cov CD coj los mus tso computer ne, es yog hais tias computer ne automatic muab nws copy rau hauv xwb es tau nws qhov file uas yog Windows Media Player qhov file xwb es nws tsis tau MP3 ne, yuav ua li cas? Tej zaum nej ib co paub paub lawm tiam sis specially rau peb cov uas laus thiab cov ua tij ua niam ua txiv lawm mas peb yeej ua nyuaj kawg. Ces yog li no kuv yuav share qhov no rau nej. Yav tas dhau los mas peb ntsaws peb daim CD rau hauv xwb ces nws cia li automatic tawm los play daim CD rau peb mloog. Tiam sis zoo nkaus li tam sim no mas nws tsis tshua zoo li ntawd lawm. Tej zaum nej ib co tseem zoo li ntawd ces yog li ntawd no mas yooj yim rau nej os. Ces yog li no no ces kuv li tsis tawm los ces kuv yuav tau ua li no, kuv daim CD yeej nyob rau hauv qhov no, hauv kuv lub computer no na. Kuv lub DVD driver no nws yeej muaj kuv daim CD nkauj nyob rau hauv lawm, tsis hais cov nkauj kuv yuav los pom los yog cov uas kuv theej xwb pom los li cas na. Ces tawm los li no nws tsis tawm uas lub player los ces kuv yuav tau mus nyem right click li no. Right click mas nws zoo li no na. Ntawm koj lub uas mouse mas nws muaj sab laug sab xis no ces koj nyem sab xis ntawm no, mas koj nyem ncaj ncaj ntawm uas qhov no. Ces nws mam tawm qhov no los ces koj nyem ntawm qhov tias open qhov no na, open auto play no. Ces li no ces kuv mam li los tshuj hais tias kuv yuav siv uas Windows Media Player lub qhib no na, ces kuv tshuj qhov no. Ces yog tias nws tawm los qhib li no rau kuv lawm ces kuv nyem qhov saum no kom nws tawm li no ces tag nrho kuv cov nkauj nyob hauv kuv daim CD ces nyob no lawm. Ces nws automatic check rau kuv li no. Ces yog li no no ces yog hais tias kuv yuav muab theej tag nrho cov no rau kuv lub computer es kuv tsis kho dab tsi li no ces nws yuav tau qhov file WMA xwb os, nws tsis tau MP3 na, ok. Ces yog li ntawd no ces kuv yuav tsum tau mus nyem qhov setting qhov no. Ces kuv mam li los mus nyem qhov tias format no. Ces kuv los check qhov tias MP3 no. Thaum kuv check tau li no lawm es tas no lauj no ces kuv mam nyem qhov no na. Ces thaum kuv nyem li no ces nws pib ua hauj lwm lawm ntag. Ces nws pib muab uas kuv cov nkauj uas kuv xav muab kaw rau kuv lub computer no kaw los mus ua MP3 os. Thaum nws kaw ua MP3 tas ces kuv uas siv tau li lawm, kuv coj mus qhib qhov twg los tau lawm, kuv tsis tau convert ntawm uas Windows Media Player qhov file no mus ua MP3 tso no na. Ces qhov no mas yog ib qho yooj yim es peb ua. Ces tom qab uas nws uas muab kuv cov nkauj kaw tas rau hauv kuv uas lub computer lawm ces kuv yuav muab uas tso hauv kuv lub phone mloog los tau, kuv yuav muab uas tso qhov twg los tau lawm. Ces thaum nws kaw tas piv txwv li kuv 10 zaj nkauj no nws muab kaw tas li no lawm, ces kuv yuav mus nrhiav nyob qhov twg ne? Kuv mus rau hauv uas music. Ok. Thaum nws kaw tas yog tias koj tsis paub nrhiav mas nws yeej xyov nws mus kaw nws mus nyob nws qhov twg lawm, tiam sis koj saib ib lub folder zoo li lub no na, nws tsis muaj npe li no li no ces yog lub no lawm ntag. Ok, ces nws tsis muaj npe li no li ces tag nrho koj cov nkauj nws nyob hauv lub folder no lawm. Ces thaum nyob rau hauv no tag kuv kaw peb track xwb ces yog koj kaw 10 track ces nws yeej pom 10 track nyob rau hauv no tag nrho li. Ces nws los ua MP3 os, nws tsis yog ua Windows Media Player file na. Ok, ces qhov no qhov yooj yim no xwb, faj seeb rau tej tug nws ho paub los haj yam zoo, tsis tau paub los ho coj mus siv thiab. Es ua tsaug koj tig los saib.